Kardom, pini KARBI ANGLONG TV9 News kelang aradona pansemi, kardom pi pajir peniklo. Pini birtatan bang, nilimen, sami mirdan pangcupi. Tangtenon, birtan kompen arjupon itha. Langso Barika Terona Rong Arada Tuma Hinpen Cleared Up English High School LP School Patua Klamalong KARBI Ningkan Kimi Kitalon Pon Lakakre Langper Constituency ke Pardo Langso Hover Along Langso Barika Teron Arong Arada Tum Ahinpen Cleared Up English LP School Patua Klamalong KARBI Jutang Ningkan Kimi Kitalon Pon Pini Tangtang ni Pai ECR ni Langso Barika Teron Arong Arada Tum Ahinpen Cleared Up English LP School Patua Klamalong KARBI Ningkan Kimi Ketalon Pon Along Jepater Pipon Lake Barika Terona Rong Kacharab Dun Risonim So Aterang Lapen Mircheng Chotiki Aterang Ahin Pensi KARBI Ningkan Kimi Ketalon Pon Lason si Langso Barika Terona Rong Arada Tuma Hinpen Adon Tinta Dihin Mati Tangka Chirung Chereksi KARBI Ningkan Kimi Ketalon Pon Labangso Ningkan Kimi Ketalon Pon Along Kipatu Parong Ru Setami Bipon Lu Ada por pai kep apor an thongnok beke kat batili ke ap sonsuri kachibung kengdong dang ke kat kachipati hai hui bi ponlo la pena jo apor pen sitame lun kana mai jalin bi ponlo la penji langso barika terona rada hin penji langso Cleared Up English LP School Patua Klamalong Pravjin pen open stage nang pipon bek tha pusi KACEM mate local MAC Madhuram Lekthea Phan Chuning Ripon la penji langso a hover along mesen Kijuna lang nang pipon asonte mesenji pusi EM mati local MAC Madhuram Lekthea Phan jilang sora datum kachuning ripon Barika Terona Rong Long ni KARBI Ningkan Kimi Rong isi pen cepatir pipon si labang seningkan kimi talon pon lo nilitung piningan ingdeng hini lo apang seme nilitung bilo la sisona taksi nilitung ta la KARBI pulo tangte Tang tarik sike ilitum methang KARBI Ningkan Kimi lo lasi nilitum la dagalong sayang deng pan abang ke nilitum akapek deng pono thek lo stame methang la KARBI kachepati abang ke nilitum bathali ki ap deng dong dang ke dong la pen samsuri ke chibung la bi pono la sepo kadu ka ve Ningkan Kimi apot ilitum kopai da jalan ponang sik la Ningkan Kimi akopai lasu kecepate lo tari temen nilitum bipono lasi lapanso Ningkan sekalong nilitum da Barika Terona Rong along hembang pen cepatir pipon mate larong sukan cepatir pipon sini nilitum lasu celebration mang bipon lo lapen labangso long nilitum pan nang kacerap du risonim so asong da dolo lapen ke mirjeng cutiki aterang alang nitum halsame labangso long nang kecerap dun thek pot nilitum la Barika Terona Rong la KARBI Ningkan Kimi katalon pon a komiti pen alang thame churu pon la sinon ke bang je ningkan pusame alang nitum Upper Dehuri Kudam Singer Arong Lapen Rong Bongkhat an 8 km kang klempon bomlo Kedamtang Ningkan Surihini Rain Koira Plia Ningkan Upper Dehuri Kudam Singer Arong Lapen Rong Bongkhat an apan Assam Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Dr. Nulma Nomin, KACEM Richard Stockby, Social Welfare Board Chairman Ran Rongpi, Lapen VDC Chairman Sarkoy Rong Paratumpen Ari Dengpen, Tower Kasimarji Apan, 8 km ajak long e Somponlo. Bangsolong e ke Somtang Atengpen, non malom Tower Kasimar aside Dengpon Bomlo. Laso ajak, Rong Bongkhat Lapen Upper Dehuri Kudam Singer Arong Aradatum Aning Arong Chipi Pon Rinti. Rong Bongkhat Lapen Upper Dehuri Kudam Singer Arong along Lapuson Development Le Chipu Mathap Amat Siune Setame Daihori Arat Anakisung Pen Radatum Joyke Jogwan Long Pusi Havara Radatum Aning Arong Chipak Lang Pon Rinti Ateke Aprangke Tower Kidam Kivang Apanakisung Tipik School College Lapen Hiti Borve Kidam Kivang Apan Kasiksak Tipik An Laso non lapuson arong bongkhat lapen Upper Dehuri Kudam Singer arong anapan Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin KACEM Richard Stockby lapen Social Welfare Board Chairman Ran Rongpi lapen VDC Chairman Sarkoy Rong Paratumapan Havara Radatum Kachuru Pachur Ponriti Lokimi Juri Pen Mongol Singh Crew Report KARBI ANGLONG TV9 News
langper APHLC CC pen perangkia mai ke phapon sonsi langper constituency APHLC CC atum pen perangkia mai kang nipon perangkia long alang tum kaning che pon ki kedam tang an arni APHLC NGO atum KARBI ANGLONG la penagalena hoya long areng sodam dakapi alang li tuma bangki APHLC amai pu je ai kathara phansia koi ki pirong ke condemn lo la pen ning duk pusi perangkia me along pen langper APHLC CC atum pen perangkia me along pen ning je pon Dangte perangkia mea long pen kaning che pon alam thele ang ton pen arjupon sinan non malong la NGO APHLC atung kalili kalanglang la ake hai jai ka thursar ake hai jai ka thor ke japon APHLC afan irrigation ke wan mate jai ka thursar nilitum president afan kalili kalanglang irrigation ke wan aputhaksi nilitum KARBI ANGLONG arat atheng no hithe thini ke than nun ji ning hang asi lahanlo je non patumi la pen pini sitame nilitum theklong lo ba katu ko veitum da theklong ho jela NGO APHLC atuma bang la horizon AK village agostin kram sarong dampen haladak pen an je bhong dam lo che tengkheng dam la puson si theklong lo la pen ke pini bang ke halabang so arizal bang ke ake hai jaiga thar phansi karbok da alang litum si haladak dam pen churi dam lo alang litum si haladak dam pen haladak ko pini chingki dam lo pini che tonte pen alang litum haladak si pupu che tengkheng lo bons tami non apithu bang ke nilitum APHLC amai fujai ka thar sar phansi kalili kalanglang irrigation wana lasi labangso alam labangso irrigation kipia puthak nilitum ake hai kongrong pi lapen kala APHLC NGO atum do anafa nilitum condemn no lapen ningduk chepaklang no athema KARBI ANGLONG ara tatum chini pe me je ake hai je ka thar sar ko pusonsi haladat agostin kramsa ka encroach ta hada alangli kachirai tang along le long le ki thi dam ben ka chujoram thekpo la pen ki koson si jaiga thar sar le forest land along dam ben haladak koson si muni da pan pek dam thekpo athema non kechari bom BJP sarkar tumsi mondol lat mondor ARO pen chenglok la pen ke council on land and revenue under BJP atum lo halatum sila ARO tum phan la pen halatum si mondol atum an fansi tame halatum si kam ka chu toilo la si haladak je ka thar sarle long le putta ka bonai dam pen ki pidam gali ge aki hai je ka thar sarle haladak dam pen illegal la putta ka isu dam gali langli tum si council pen and UCPC alang litum sila ka do ka beta len pata ke isu dai lo bon ta non akoi li pibang je ga thar pan pu bang lage mang hu mi lo pen ke la bang ke chini da kalam lo je la ke thek lor pen si je ga thar sar mate la APHLC je ga thar sar ke japon afa mane ke pa phub dunji aja kong ke pe bob dunji la pen KARBI ANGLONG ra da pan ka pa mang hura la je ga thar sar ke japon APHLC along ke padun de ji fan kapamang huji fan si la so kam ke alang litum ke claim pu la ke nilitum jong dakji la pen ke KARBI ANGLONG ra tum si tamme ke chini ke nang sot je la ka do ka be je ga thar sar fan jitu longli chojor de forest land along da langli si ka bohai dam pu la ka do ka be ke la ke kapachu bai pa me la pen ke KARBI ANGLONG ara da fan nang jong thui pe me la pen la bangke jaiga thar sar fan ning chi the tum ning chi thi pa ve der ji a fan si la non NGO APHLC tu non molom du de sang se pen alang litum bidi kang lim pen ke claim lo la sin nilitum la bang so pu thake nilitum che don lunde la pen KARBI ANGLONG ara da tum han si ta me chuning riji la hano nang litum ta asap ta la bang so lam ke nang litum ta kroi krede nang ji athema ladak ke claim tu komalo polote ba labang so irrigation ke wan komalo polote nili asabu thani tu alangli
kong rong pi alang li te inut lo alang li kong rong pi ko malop lo te lage ake dam tang lang fer long ga alang li ex president lo IPSLC long ke lapen ga alang li ke dam tang MEC huchita me alang li arjab dun lo bon sita me hala alang li karjab dun huchita me alang li fan lang ferara ta to reject lo kosono reject puni ligi pu alang li fan that 1 PS with 52 PS pen only 1 PS si alang li high jot 1 PS along si alang li fan wood pi jot kantu ko via PS atum ke alang li fan wood pi pe na si hala dak pen li tum chini lo alang li fan ke kar lang ferara ta tum ta reject lo dapen hala bang sohut nilitum birtalong lo alang li ke la MEC election huchita me kongrong pi ke alang li BJP pen compromise nam de Guwahati lo lapen ke kunon non hejong ke dam tang MP election huchita me alang li ke along constituency long dam si je ka thar sar lake hinuda lapen alang li fan perem nang ji pusi ake hai je ka thar sar fan alang li camping ke dam lo lake nilitum le kaningje kalilo ba nilitum le ke thanta kalilo lake hala constituent along constituency long ke thanam atumsi labang sorry port ke central committee long wan no asi alang li ke BJP agent bino ha ke cheng alang li MEC ki through dun hut pen masi alang li ke BJP pen se kam claim ra voy la pen agent la som na thak se alang li fan ke nang than bom no alang li moduram le thesta me arni alang li ke pulo kongrong pi ke nilitum agent nilitum sinang ke toy dun pon alang li to menang than bom no la pen alam da hok lo alang li ke agent lo la pen non na se alang li that lang fair IPSLC pen alang li kat jui si NGO IPSLC long ke join dun when na joke nilitum lang fair CC committee tum thang da kan hok ave ning ke oi ta ve la puson si lang fair rat tum man si tame alang li ke dam lo milu pusi kaningje side tang te pini berta ke lan si ington pon ikok lo domi thak me